жетіп жап жарық жасаған жол жақсылық әкелсін босаған мол жүрерсің анаңның өзіменен жат жұрттық жарығым қошаман бол несіне алаңдаумен егілемін бір емес екеу Саған жол жақсылық әкелсін босаған мол жүрерсің анаңның өзіменен жат жұрттық жарығым қошаман бол көрсетіп жап жарық жасаған жол жақсылық әкелсін босаған мол жүрерсің анаңның өзіменен жат жұрттық жарығым қошаман бол
Берекелі, мерекелі кешіміздің кейіп бердесін ашып көрішін ортамызға.
ағамызға, Роза Өлеттің ағасы, Рахат ағамыз келіп отыр, ал ендеше Рахат аға, бүгінгі жайып жатқан ақтастырқандарыңыз, беріп жатқан тойларыңыз баршаңыз уақытты болсын. Алла ұзағынан сүйіндірсін деген ниетті білдіреміз дағыны. Сөз кезегін өзіңізге ұсынып, жақсы тілек, жақсы ниетіңізбен біргелікте бүгінгі дастарханды ашып беру өзіңізден сұрап қаламыз. Той және бір рет құтты болсын. Ассаламу алейкум. Мен көрген ағайын туыс құдай жекжаттар мына ініміз парақаттың үйінде бүгін есік ашар мына қызым айдананың есік ашар не дейміз енді барлықтарыңызға той құтты болсын мына көрген құдалар адамдарыңызға гүл күтсін сапарларыңыз сақты болсын тойларыңыз тойғарласын осындай тойлар барлықтарыңызға жүр барлықтарыңызға жұғысты болсын мына тойдың несі дастарханы ашып дастархан ашып дәм татып отыра беріңіздер бәрекелді рахмет айтқаныңыз келсін орныңызға жақсылап жайғасып алыңыз мінекей қадірлі тұрғындар қонақтар бүгінгі берекелі мерекелі кешіміздің дастарханы ашылды алдарыңызға қойылған тәтті тағамдардан аспалдардан алаңдамай ауырмай алып жеп отыра беріңіздер бүгінгі алла ахметтер әулеті жайған ақ дастархан тек қана сіздер үшін астарыңыз дәмді болсын кешімізді одан әрі қарай жалғастырамыз ағайындар Thank you.
Отырған жатуға деп қол, соның қайын жүрді.
арақаттың құдасы болады. Аты Жеңіс, бірақсы жуайы. Ләзәт. Мұнда қапа? Құдасы, мұне құдағай. Мұнақсы, я ұлы құдағайларыңыздың апасы. Аты Алтын Гүл. Мұне құдасы сондай болады, бұлсы Әсеп Гүл. Мұнақсы, сіңіз апасы, я. Oh,
Қанатында жедектеніп өсесің бұл өмірде әжемеден атаның бейін. Алын деші, жасы үлкен аталарымыздан, әжелерімізден керемет тілек істейік. Кәнеке сөз кезек өздеріңізде жақсы тілек, жақсы етеріңізден істейік. Мені құрмет тұтталар, бүгін мінекей қарақат пен жаңасбай құлап алып бар әрген құдасы істеп атыр екен мінекей бәрі де құтты болсын, батыр бақытты болсын. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Әр уақытта дендеріңіз сау, қарым қатынастарыңыз үзілмесін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Әр уақытта осындай тойлар көп бола берсін. Сөз беруге уақыт көп әз, бере бер. Я, екі адам, екі адамнан сөйлей берді, я, екі сегізден сөйлей берді, я. Асқа, асқа, бермей, асқа. Я, айта бер, айта бер, я, айта бер, я. Я, микрофон жақындатып алыңыз. Әгіне, құрметті құдалар, жалғасбай, ернегүл, қарақат, нәк қызым менің құлбала, жаным, шырған құшым бүгін ұясынан керіп әдір екен, құтты болсын жаным. Құда болып, ершаттың құда болым, күн көткеріп әдір екесіндер, ақышында құлаптарым оң болсын, құлаптарым оң жұтық болсын, керіліктерім жұтық болсын, қатыл болыңдар, тәртті болыңдар, қалдар бақытты болсын. Құзылғандар мен құзылға қымғандар, ақышында осындай той берекеде жүретін қалдар болсын өздерінде. Керген адамдарын бәріне құтылып осында жұқсы той болсын бәріңіз кеде. Ақышында той деп кеде. Әрекеттер рахмет, тілектер қабыл, мұраттар асыл болсын деп алдыңызға құйылған шараптардан, тәттісулардан шама-шарпқа қарап ала беріңіздер. Қуаныш башаңызға ортақ, той башаңызға құтты болсын, тілектер қабыл болсын деп. Қадірменді қонақтарымыз болса, келіп мен қолында қағазға тіркеліп кетулеріңізді сұраймыз ағайындар, келіңіздер кені. Өзінің елдігін, бір тайпай елдігін білдіріп,
сіздерге сыбаға тартып жатыр. Ал ендеше осы Рахат ағам мен Гүлжахан апамның отының басында отырмыз деп ойлайсыздар. Осы қонағасыға Рахат ағамыз бен Гүлжахан апамызға бір керемет жақсы тілек айтсаңыздар. Сөз кезек өздеріңізде, өздеріңіздің әрекеттеріңізбен жақсылық тілек білдірсеңіздер. Жақында да беріңіз микрофон. Құрметтеріңіз құтты болсын. Мен себеп үшін екі жас қой, екі жас қой болсын. Қансаңдар мені жетсін. Құрметтеріңіз құрметтеріңіз құрметтеріңіз. Құрметтеріңіз құрметтеріңіз құрметтеріңіз. Нағашысы аты Бердімбай, бұқсын аты Қарабиева. Жаңа келіп сіздерге сәлем деп амандасып жатырмын, енді өзім таныстырып жіберейік деді. Ажалы ұстап отыр. Ақтап қолдарыңызға, алдарыңызға құйылған шарап бал шараптардан алыңыздар. Тілекті ақтаңыздар, астан алыңыздар, астарыңыз дәмді болсын.
Allah'a şükür.
келдер турган жай бар экен алар десе, жеңгелери кию балдарды ортага алып келет. Кию балдарды каршы алган соң көпкө тартылган Рахат агабызды. Рахат агабыздын тартылган колагасынын бөтөсүн алып содон соң атырак керек экен. Жеңгелер болсо кию баланы ортага алып келет экен. Әумин айтқаныңыз келсін. Қалындышы қадірмен қонақтар ортаға шығып бүгінгі тойды тойға ұластырып, жақсылап тұрып бейне екені бүгінгі
Дара, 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 дара
I'm not going to do that.
I'm gonna go
Қатының баса қар қашан қой мерекелі болсын. Балдарын бақытты болсын, қойларын той қыласын. Жеңгелері сырға салғалы жатыр. Қолзым қошеметтеп отырыңыздар. Жақсылықты көрмек үшін дейді ағайындыргіні. Қошеметтеріңізді аймай отырыңыздар сіздердің. Мәпелеп аялып өсірген қыздарыңыз, айдана қыздарыңызға жеңгелері сырға салғалы тұр ағайындыр.
әр күн сайын, құйылып келе берер сағат сайын, қуанышқа қуанып торған болса, одан артық бақытты не қылай дей. Алатеше ақтілектің алаңына, мұнау біздің қарақат ағамыз бен, ұл бала анамыздың ағай туыстары, ағасы Ерполат ағамызды, Камил апамызды, және де құдасы Ордабай Тәттігіл Сүндет Гүлбаршын атты қонақтарымызды. Осы кісілерге қоса Қарахат ағамыздың класстас достары дейді, Тұрар ағамызбен Бағдана атты апаларды ақтілекпен асапарын алаңына шақырайық. Қанеке келіңіздер, сөз кезегі өздеріңізде. Той баршаңызға құтты болсын, жұғысты болсын. Қарахат аға, ұл балапа келіңіздер ғане, тілекте істейік. Той иелері келіп жайғасайық ғане. Келіңіздер, сөз кезегі өздеріңізде. Қосылып атқан балдарыңыз бақытты өмір сүрсін, өсіп өріп көбейіп, жақсы күндер көп болсын. Қосылып отырған кісілерге де осы той жұғысты болсын. Араларыңызда оқытушылар болатынша бүгін мұғалімдер күні құтты болсын баршаңызға. Тойларың той қыласын. Мұхбар, қанжарыңыз құтты болсын. Қайным, бұба келін, мейрахан келін. Күнләріңіз құтты болсын, күнләріңіз тойға ұласын, алдар бақытты болсын, қатарының алға болсын, құдалар мың жылдық, жүйе жүз жылдық болсын, барлықтарыңыз үйлеріңіз осындай той болсын, осындай тойда, қуанышта құс болса берейік, күнләріңіз той боласа берсін. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barchangizga salom. Barchangizga to'y qutlu bo'lsin. Odamlarga bugun odamlar qutlu bo'lsin. Ko'rishga to'g'ri bo'lsin. Bu bola faraha bugun buna ajoyib bo'lmoqda. Baxt to'yi, eshik ochgan to'yi. Mush to'yda barimizga qutlu bo'lsin. Barimiz baxt bo'lsin. Baraka yerinde Әсіне бәрі жылдан сөзің өзеріне өлім өсін, ең жақсын қалауы үшін жаған берсін. Өз қалуасын атырын әйбері ең өсін, әмір бақыр өсін. Өғана қадарымызды қалар, өсілі өсін. Қарақат ұлбала, нақызымыз ескі өшіңізға келіп әртедің құрылысын құрамдан. Ең жас бақыт құрылысында ұлбала, нақызым Нарқызған осы үйде той болсын да, тойдан қайда жетеді. Бәрекелді рахмет, құрметті қонақтар, тілектер қабыл, мұраттар асыл болсын. Осындай тойды Алла баршаңызға нәсіп етсін, ұзағынан сүйіндірсін деген ниетті білдіреміз. Дағына сертификаттарымызды табыстай, той баршаңызға жұғысты болсын, құтты болсын. Yeah.
yaxshi qiz, yuzimda bor yaxshi qiz, yaxshimisan yaxshi qiz, yuzimda bor yaxshi qiz, tanish olasiz bilan, agar bo'lsa baxtimiz, tanish olasiz bilan, agar bo'lsa baxtimiz, jamilami bandami, bunday qabullaydimi, avvalam buni ko'rmadim, masalan to'ydami, jamilami bandami, bunday qabullaydimi, avvalam buni ko'rmadim, masalan to'ydami. Мереке қарсаңында ұл бала апамыз өзінің
жона эле биздердин татта тилектерин жолдомакчы кабыл алыңыз. Рабий апай, бүгүнкү жалпы устаздар кабыма бүгүнкү төрт мерекелериңиз баршаңызга кутту болсун. Солар
да өзінің өнерін көрсеткен. Ерқасымова Сабина Айбек қызы. Қолдан қошеметті қойыңыздар ағайындар ғана. Әй, бәрекелді. Айниса қызымызға берейік ғана. Өзінің керемет тақпағы.
тақталайық. Жарылқасын ағамыз бен Сүлтей апамызды, Талғат ағамыз бен Айжан апамызды, Ерқасым ағамыз бен Закир апамызды, және де Жеңіс ағамыз бен Ләззат атты құда құдалилардың ақ тілекпен асылған алаңына шақырайық қана. Сөз кезегі өздеріңізге келіп жайғасын сіздерге неге. Құрметті қонақтар, мінекі бүгін парақатымызбенен ағайымыздың үйінде үлкен қуанышты ғой. Мінекі бұл бала парақат, мінекі бүгінгі қуанышты мерекелерін құтты болсын. Келіп атқан құдалардың қадамдары құтты болсын. Қызымыздың келген қадамы құтты болсын, Айдана қызымыздың күйеудің қадамы құтты болсын. Күйеу мың жылдық, құда жүз жылдық дейді. Мың жылдық құда жүз жылдық күйеу мәңгілік болсын, дендеріңіз сау болсын, тойларың той болсын. Жалғасбай, саған да осы құдалығың құтты болсын, төрге шығаның құтты болсын құдамын. Әсіз. Рақтыда тойлар құтты болсын, жастар бар құтты болсын, жастасын ауызып сөйлем берсін, жастар бар. Я қымбатша дәуғайлар ағайында, мен бүгін кейін Дәлхан деген қанатында, мен қанекіміз бұл Айдана қызымыздың, бізде сұрға салуы дезеген, құттала берсін, жастар бақытты болсын. Бірақ олар тойларын құттала берсін, тойда тойға жерді. Тойда қанатларыңызға біз жасын. Құрметті тойға келген тойшыл қауым, бүгін мінекей парақат күйеу балам, ұл бала сіңілім қыздың құт жеріне қондырып, құдаларды күтіп, күйеу қыздарды күтіп, қуанышқа бөленіп әтірген айналайын қуанышыңа ортақпыз, алдарың бақытты болсын, өздеріне өсіп өніп көбейсін, келін алдың қыз сатыпатсын, енді тағы келін алуға нәсіп етсін, немерең көп болсын, ойымын жоқ болсын, парақат екен қоса қартайы, осы балдардың қызығын көруге Алла нәсіп етсін. Және бүгін мұғалімдер күн деп жатыр ғой. Мұғалім болу оңай емес. Үйде бес алты баланың өзін зорға деген тәрбиелейміз. Мінекей жұмысыңа табысты бол, жұмысыңда абыройлы беделді бол, табысың көп болсын. Не дейміз, тойың тойға жалғаса берсін, балдарың бақытты болсын, бірақ осы отқан бәрі кісілердің де отының басындағы той болсын. Қыз ұзатайық, келін алайық, немере сүйек, сондай жақсы күндерде басымыз шықпай жүре берейін. Бәрі балдарымыз бақытты болсын. Бәрекелер рахмет, осындай тойда Алла баршаңызға нәсіп етсін деген етті бітіреміз ағына сезе батар қалды. Той баршаңызға құтты болсын. Yeah.
рахмет, құдар бағайлар, рахмет, орнымызға жақсылап жайғасып. Кәсіптестен кемеде комиссия басқасы келеме, қиындықтан құтылуға келгенде, сен ешкімді кәсіптеске теңеме дейді ағайдар. Алыдышы Ақтілектің алаңына, ұстаздар қауымы, ұл бала апамыздың кәсіптестерін, Ақтілек пен Асабаның алаңына, ойда пеліп шағын қалай қанеке сөз кезегі, өздеріңізде келіп жайғасыңыздар, ұстаздар қауымы. Барша ұстазған ұстаздар қауыма баршаңыз келіп жайғасқан болса, бүгінгі төл мерекелеріңіз және бір рет баршаңызға құтты болсам. Ұлы Абай ұстаздық еткен жалықпас үйретуге балаға деген. Ал ендеше осындай бүгінгі күнге дейін бұдан кейін де балаға тәрбие тәлім беруден жалықпаңыздар, шаршамаңыздар, талмаңыздар деген ниетті білдіреміз. Бірақ микрофон тізгінін өздеріңізге ұсынып, жақсы тілек, жақсы ниеттеріңізден естейік. Той баршаңызға құтты болсын, мереке және бір рет құтты болсын. Құрметті қонақтар, қайын мұқаш мұқан ұлғалар, ойларым құтты болсын, алларым бақытты болсын, айдана, бақытты болсын, аңсаған армандарына жетіп, немерелі шөберелі болып, шөп-шөпті болып, қойларда кездесе берейік, әрдайым үйлеріңге қой болсын, қой деп келейік. Қызымыз бақытты болсын. Қажымыған тағда құтты болсын тойларың. Балдарың бақытты болсын. Аңсаған армандарды жүрсін. Осындай той барлығымызға да жұғысты болсын. Бүгінгі ұстаздар мерекесімен барлық қыздарымды, ұстаздарды құттықтаймын. Өмір жастарыңызда болсын, бақытты болыңдар. Балдарға білім беруден шаршамаңдар. Рахмет қызметтеріңе көп көп, әрдайым дендерің сау болып, отбасыларың аман болсын. Тағы да той барлықтарыңызға құтты болсын. Құрметті қонақтар, бүгінде жиналған қасымызға құтты болсын. Айтанамның есік ашылу сырын салу, айтана бақытты болсын өмірде, жасаған армандарына жетті. Үлкен семья болар арасында солардың немересін жетіп, шөберелерін жетіп жүре беріңіздер. Құрметті ұстаздар, бүгінгі келіп жеткен төл мерекесі бірінші қазан ұстаздар мерекесіне құттықтаймын. Қашан балаға білім беруді шаршамай жүре берейік. Еңбегіміздің жемісін жеп, мәртебеміз биік болып. Сол тілегім. Assalamualaikum, sevgili ağalar, mehmanlar. Albatta, bugun yaxshi kunlaringiz ağay. Bo'lsin. Qo'shalarga yaxshi kunlar ekan. Aydanaga baxt tilaymiz. O'zbekistondagi eng baxtli oilalardan bittasi bo'lsin. Davlat tavara ko'r rohmatini ko'rib yurasizlar ilohim. Barcha o'qituvchilarni tabriklayman. Bugungi bayram hammaga muborak bo'lsin. Hammaning uyiga sog'lik, tinchlik tilayman. Kiling kilgingizdan dunyo yaratsin, mehringiz nigohidan bir nur tarasin. Dunyoda eng baxtli kim deb so'rasa, o'sha inson deya sizga qarasin. Бәрекелді болдық па? Осындай тойды Алла баршаңызға нәсіп етсін. Сіздерге де жұғысты болсын деген ниетпен ортаға жақсылап тұрып. Билейміз, сей-сепатты атсап-сайды. Ұстаздардың құрметі, керемет әсементтер қойлады, жақсылап билейік кіра. Hey, maestro, shiver gana.
менен басқа ешкімді мүлде ойламай. Сүйемін сені дарада, өзіңнен білесен олама. Сен үшін тартылым гитара, қынама дұлара дейла. Сүйемін сені дарада, өзіңнен білесен олама. Сен үшін тартылым гитара, қынама дұлара дейла. Thank you.
бақшалар келіп отырмыз. Екі жақты осы алтын көпір қылып салып отырған екі жас болына бақ, жастар бақытты болсын. Бұна өмірі ұзақ келім сау болсын. Құсақ барған жерінде тастай батып судайсың демекші. Сол барған жерінде өзің қандай үйінде не болсаң, қайын жұртыңда сондай қуантып жүретін келім болды. Сіздердің үйлеріңізде де той болсын. Әрқашан осы дастархан тойға жайылсын. Той деп келесін. Шет баланың сөзі ғой мынау деген. Шет баланың сөзі негізі қазір болмайды. Екеуміздің біреуіміз ішеміз кезек кезек. Жақсыға жолды беріп қойғанбыз. Маған жолды берген ғой. Yeah.
Сымаға беріп жатқан нағашылар, келе әге.
Ұлбалапа келіңіз. Берсеңіздер, өздеріңізге арналған сұраған. Давай,
Құттықта! Барымен жауын сұраймыз, сандықтан сұраймыз ба? Сайуа, абайыңыз! Келіңіз ғана, кейіктің батасын берсеңіз. Әуімен кесе ұқтамызда жарылқасын бір құдай. Бізге өлген етіңіз, етіңізге жетіңіз. Бізге өлген жан басын, аман басын, мал басын. Алдар бақытты болсын. Әрдайым той болсын. Әуімен Аллаққа. Бір музыка сол үшін. Әуімен айтқаныңыз келсін, тек қана бастарыңыз қуанышта, той думанда жолсын деген ниетті білдім. Ah!
Aşık zor et, aşık zor et.